Okay, ke bua Sesotho jwale ke Sesotho ke a bua ka ntho ka buo ya Sesotho. Ho na le buo ya Sesotho e re tsela entle re telela ka molamo. A good path is open with a stick. Thetha ukuthini le proverb? Success requires effort and preparation used to motivate hard work. Tsela entle re telela ka molamo. Indlela enhle andiyazi isiXhosa but eyivaleni uba a good path is open with a stick. Indlela yakho ufuna uyihamba enhle, nendlela empumelelweni, nendlela eya ebukhosini. Ndenza umzekelo, fanele ivule ngenduku. Induku yintoni? Not induku ine-literal sense. Induku yintoni? Hard work, preparation, effort, discipline, and the ability yabo to evolve and learn yabo. Ufunde into ezintsha, new information using new data and new hypothesis, into ezinjalo. So le ndlela yakho ufuna uyihamba ayizivele izihambele nje, fanele ivule ngantoni? Ngenduku. Loo nduku yakho yintoni? Ngumsebenzi, ngufunda, ufunde lento ofuna uyenza. Uba ufuna uba ngumbane, uba ngumuntu wombane, ufuna uba umbane amanjani yabo. Uba ufuna uba yimeya mhlawumbe etawuni lakho, uqala ubone okay into zihamba njani ngoku. Qala ufunde, then xa ufunda ufake i-effort, xa ufaka i-effort ufake i-hard work, xa ufaka i-hard work ufake i-discipline yabo. Xa ufaka i-discipline ke ngoku ufake ntoni? Consistency. Ngefana uthetha ngento ke ngoku ngeSotho kalibala. Mara tsela ya hao entle hore e tsamaye hantle, o tshwantse hore o ithute pele, o bone ntho tse etswa jang, o ithute, o sebetse thata, then o be na le discipline yabo. Ntho o etse hoba even sa ha o rate yabo, like ha o feel uba o batla ho etsa vandag mara o etse. O ba batla ho gym vandag yabo. Sa boqetela ke consistency, ntho o sa e tlohelle yabo, because ha ke tsa mozekelo ha o gym-a now hosane every day yabo, ke consistency. Ha o tlohelle those days off yabo, o tla kreya mmele o batlang. So tsela entle re teya ka molamo. Ke a leboha.